Haino hai achomsa hor jwlai bachamani bai khamwi thapla jakha khungsa tongthai nok. Patimung Omorpur, Santipoli amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yapha phaikha hor jwlai. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Sribas samungni bagwi Rajakhor Agulio tongmani koktwma. Aboni ulo kwrak sal aichugo hwnkhe gas cylinder phatimani khwnawi amchaini lukurok phataro ongkhorwi nugwi mankha Sribas Sahani nok hor khamwi thapla chawi tongmani koktwma. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Phiyaba fire service ni adongrok patimung thaio thangwi sogwiya sani swkangno nok bisingo tongmani bebak manwi khwnwino khamwi thapla chakha. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yapha phaikha hor jwlai. তারা কি বাড়িতে থাকে না? তারা তো বাড়িতে থাকে না। কোথায় থাকে তারা? তারা আগরতলা ওখানে বাড়ি, আগরতলা বাড়ি, বাড়ি। আচ্ছা, আপনারা কিভাবে দেখতে পাইলেন আগুনটা? ও, আমরা সকালে শুনি, শব্দ শুনছি, গ্যাস সিলিন্ডার বাজতেছে। এই বাড়িতে একদম কেউ থাকে না, না ভাড়াটিয়া? ফাইন্যান্সের কেডা জানি থাকতো। কি এর থেকে মনে হতে পারে আপনাদের এলাকাবাসীর ধারণা? তো বলতে পারি, এটা আমরা তো জানতে পারি না। Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe achomsa hor jwlai bachakha, abono twiwi tabuk phano mungsa sawi manya kho amchaini lukurokno khobwi nokni bororok patimungno kitingwi kisisa jorani bagwi nukjakha phla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang.